Ya Allah, terima kasihku padamu yang tak terhingga ya Allah. 50 tahun sudah hamba nikmati semua karuniamu. Ya Allah, begitu kecil, begitu rendah hamba di hadapanmu ya Allah. Selama 50 tahun ini, hamba tak pernah berbuat baik di hadapanmu, ya Allah. Ya Allah, di usia hamba yang ke-50 tahun ini, hamba sedih, ya Allah, karena hamba tak pernah berbuat kebaikan. Apa yang sudah hamba perbuat untukmu, ya Allah? Sungguh tak sebanding dengan semua karuniamu, dengan semua kasih sayangmu yang telah engkau berikan pada hamba, ya Allah. Selama 50 tahun, hamba nikmati karuniamu, ya Allah. Kasih sayangmu teramat besar. Engkau selalu lindungi hamba dalam suatu situasi apapun, ya Allah. Ya Allah, betapa hamba adalah hamba yang paling berdosa di muka bumi ini, ya Allah. Tak ada satupun manusia yang sehina dan sekotor hamba. Ya Allah, ampuni hamba, ya Allah. Ampuni dosa-dosa hamba, ya Allah. Dosa yang kecil, dosa yang besar, dosa yang disengaja maupun yang tidak disengaja, dosa yang terlihat maupun yang tersembunyi, dosa yang sekarang maupun yang akan datang, dan dosa yang telah berlalu. Ya Allah, di usia hamba yang ke-50 tahun ini, tiada yang dapat hamba lakukan kecuali hamba mohon padamu, ya Allah. Hamba mohon padamu, ya Allah. Bimbinglah hamba selalu, ya Allah. Bimbing hamba selalu berada di jalanmu, ya Allah. Tambahkan nikmat iman Islammu pada hamba, ya Allah. Kuatkan hamba dalam keimanan, ya Allah. Jangan biarkan setan-setan mengelabui hamba, ya Allah. Ya Allah, di usia hamba yang ke-50 ini, tolong hamba, ya Allah. Tolong hamba kuatkan, ya Allah. Berikan kesehatan, ya Allah. Hamba ingin membimbing putra-putri dan cucu-cucu hamba agar keturunan hamba menjadi orang-orang yang saleh dan saleha, menjadi orang-orang yang beriman takwa padamu, ya Allah. Hanya padamu hamba memohon pertolongan, hanya padamu hamba memohon perlindungan, ya Allah. Ya Rasulullah, hamba mohon syafaatmu, ya Rasulullah. Ya Allah, kabulkan semua dosa-dosa hamba. Ampuni semua dosa-dosa hamba.